Үтүө күнүнэн, мин аатым Мария Осипова, эһиги мин каналбар бааргыт, подпискалана илик буоллаххытына кнопканы баттааҥ уонна аныгыскы видеолары көтүтүмэн. Бүгүҥҥү видеоҕа биһиги халадаай тигиэхпит. Мираҕа биһиги маннык платье тигэбит. Бельевой подклад буолар. Күннээх олоххо эмиэ кэтэр курдук кеданы кытта, босоножканы кытта хайыҥы платье курдук, эбэтэр туох эмит аксессуардардаах, туфлялаах, вечерний наряд курдук эмиэ кэтиэххэ сөп буолар гына бельевой платье буолар, подклада. Уонна основной халадаайбыт бу маннык батист диэн таҥастан тигэбит. Натуральный полностью 100% крапива. Уллаана туохха майгынныыр. Лёнга майгынныыр эрээри бу прозрачный, оно невесомый. Чубайдык фактурын форматын иһин маннык тутар. 100% натуральный тканьнар иһин биримилэллэр. Но наһаа көрүҥнээх. Легкой баҕайы. Халадаайбыт изюминката аҥардас икки слойдаах эрэ буолбакка, кини ис сииктэрэ ыраас буолаллар. Ол хайдах эбит диир буоллаххытына, бу видеону иһитэри көрүҥ, барытын кэпсиэм, көрдөрүөм, үллэстиэм. Саҕалаатыбыт! Былаачыйабытын быһаарабын бу выкройкаларбын бэлэмнээтим. Росария диэн былаачыйаттан биһиги үһээрэ өттүн ылабыт. Ол аата полочкабыт, спинкабыт уонна сиэхпит. Уонна билигин юбканы төһөнү быһарбын, хайдах радиустаах, хас сантиметр уһуннаах дьуппалаах буоларын билигин барытын суоттуом, онно эһиэхэ көрдөрүөм. Юбкабытын солнце гынабыт, оннук солнце гынарбытыгар билигин расчеттуохпут. Хват талии 6-16 сантиметр, уонна прибавка по талии 2 сантиметра гыныаҕым. Оруобуна маннык ыга тута сылдьыбатын курдук гынаһар. Ол аата 6-16 сантиметрынан суоттуубун. 6-16. Уонна длина юбки бу барыта длина платья буоллаҕа дии. От талии 110 сантиметров. Ол аата мин уруһуйдуум. Маннык курдук дии. Маннык байбарабыт. Бу уһуна барыта 110. 110. Бу уһуна 2 трети курдук көрөбүн мин сөп. Ол аата 70, онно 40 мунна. Оннук гынарбытыгар соттуһут, короче, тохпутун. Радиуспутун билиэхпитин наада дии. Бу талиябыт буллаҕын 6-8 буолуохтаах биһиэнэ. Уонна бу радиуһун тканьга быһарбытыгар холобур биһи маннык быһыахпыт дии. Курдук гынан солнце быһарбытыгар икки чаастан турар икки маннык быһахпытын наада. Ол онтукайбыт төһө буоларын бу радиуспут төһө буоларын билэбит сөп. Ону билэрбитигэр оскуола геометриятыттан маннык формуланы билэбит. Длина круга диэн аттаах. Мантан радиуспутун таһаарабыт. Бу радиуһу таһаарарбытыгар Алтан аҕыспытын алта ыалы үүрбэ аҕыска түҥэтэбит. Онтубут 10,8 буолла. Ол аата манна 10,8 сантиметров буолла. Уонна бу юбкабыт уһуна бу кэллэри 70 сантиметр быһынчар. Манан 70, манан 10,8, манна 70. Тканьбыт икки хос бу курдук сылдьар. Чоҕуна икки кусочектан быһабыт Аха, онно манна эмиэ 10,8. Ол аата холбоон метр шестьдесят барда манна. Юбкабытыгар. Так, юбкабытыгар метр шестьдесят барда. Уонна дальше соттубут. Бу төрдөн сантиметрдаах битти. Уонна юбкабыт уһуна бу 60 сантиметр холбоон. Бу алларааҥы тугун ааҕарбытыгар длину круга билиэхпитин баҕарабыт. Сөп? Длину круга байбарабыт төһө буолуохтааҕын билэрбит. Ол ону билэрбитигэр биһиги туохпутун ылабыт. Так, бу радиуспутун билэбит дии. Радиуспут аҕыһан сыалай аҕыс буолла сөп. 2 пи r равно диибит. Алта сылай хүрбаҕаһы төгүллүбүт аҕыһан сыалай аҕыска. 507 буолла сөп. Ол аата 5 метров 7 сантиметров дии. Ол аата бу юбкабыт аллараа өттө барыта холбоон 5, 5 метр буолла дии. 5 метр буолбутугар биһиги дальше байбарабытын соттубут. Байбарабытын соттуурбутугар биһиэхэ мантыбыт 5 метр буоллаҕына холобур икки төгүл сборкалаатахпытына 10 метр таҥас наада. Ол аата холобур төрдөн, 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 төрдөн дии. Онно мантыкайбыт полтора Полтора метра, 10 метров делим на полтора. Примерно 7 болар дии. 10 с половиной болар. Балтарааны сэттэҕэ төгүллэтэхпинэ. Ол аата сэттэ кусочек маннык наада төрдүнүү сантиметрдаах. Так, хас буолла? Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Так, онтубутун 0,4 умножаем на 7. 2,8 метров буолла дии. Так, тканьбытын суоттаан иһэбит бу метр шестьдесят юбкабыт, 2,8 байбарабыт, 2 метрэ туохпут барар рукавпыт биирдии метрэлээх курдук уонна полочкабытыгар олох кыл мүччү тиийэр эбит. Кып-кыра дии, 6 метр тканьнаахпын. Тиийиэхтээх чэ. Билигин быһан саҕалыам. Бастаан раскрой аһаамай улахан быраабылата таҥаспытын хайаан да сууйабыт уонна түктүүбүт диэтим дии. Оннук гыннахпытына кини тигиллибитин кэннэ тардыбат сөп. Иккис быраабылата долевой туохпутун тутуһабыт. Долевой саппытын тутуһабыт. Уонна үһүс быраабылата хаамай бастаан улахан кусочекпытын аан бастаан кырыйабыт. Биһиэхэ хаамай улахан чааспыт дюппоп буолар. Ити 110 диэн уже туох баар припускатын кытары аллара подгибкалары нин кытары эбэм мин суоттаабытым сөп. Уонна курукпутун ойуулуубут. Курук ойуулурбун көрдөрүөм билейин. 10,8 диэн ити 11 гынным сөп. 11 гыннахпына аҕыһуон биир буолар дии. Ол курдук ыламмын баран иһэбин. Аҕыһуон биир кытта тутан бараммын. Маннык гынаммын хаста иһиргэ маннык метка туруоран биһиэхпин сөп. Онтон олорбун холбуохпун сөп. Бастакыбыт бэлэм. Уонна бу манна буллаҕына 11 сантиметр диэтибит дии. 11. Бу 11 сантиметрым. Уонна 10 сантиметр кырыйдым. Юбкабыт биир өттө бэлэм. Билигин икки сантиметр курдук тигэбит. Ээ, быһабыт. Юбкабыт буоллаҕына бу косой линиятынан кини уһуоҕа. Ол иһин маннык ылабыт. Бу икки өттүттэн туттубут. Уонна үөттэн маннык булавкаларын туттарабын. Уонна Сутка эн курдук бу курдук турар. Маннык гыннаҕына кини долевой косой линиятынан уһаан хаалар уонна уже тигиллибитин кэннэ длината барыта равномерный буолар холобур. Маннык гыммакка эрэ тиктэххэ былаачыйа кэлин сылдьан эрэ араас сиринэн холобур долевое долевое буту хайыыр иһинэн ылан уһаан хаалыан сөп. Ол иһин бу маннык методы туһанабыт. Анньата уурабыт инник. Ол кэмҥэ биһиги полочкабытын уонна рукавпытын быһабыт уонна байбараларбытын быһан саҕалахпыт. Так, бу бу хаалбыт косою, косой линияны мин буллаҕына туһаныахпын баҕарабын сөп. Ол иһин ити өр баһай көрдүм кинини. Тоҕо диэтэр, бу косой линиялар биһиэхэ наадалар. Ыраас сииктээх шовпутун обработкалыырбытыгар сөп. Буоллум, уонна диагонально ламмын мынык тутан биһэм. Бу кытыыта, бу тканьбыт бэйэтин кытыытын кытта параллельный булаан төрдүн 5 градус буолар. Ол иһин бу манна манан өп түбэһиннэрэммин, тохторбун кырыйан биһэм. Бейкабын. Бу өттүтэ буллаҕына туох кырыйбыппыт дии. Куруук кырыйбыппыт солнцебытын. Ол иһин буоттар иккиэн, ону билигин тэҥинээн биэриэм маннык гыннахпына. Тэҥнэнэр. Бу курдук уһун буолла. Төрдүн 5 градусныҥы манна уруһуйнан үчүгэй баайдык көстөр бу. Ойуута ровно төрдүн 5 бля. Ой, төрдүн 5 градус сылдьар. Сиэхпитин Уонна Наталья Лучшовна обработкалыырбытыгар наадыйабыт сөп. Ол иһин бу матчаны кырыйбытым тиийэрэ буолуон дии саныыбын миэхэ. Үс кыра кусок. То бу икки кусок туохха сиэххэ. Уһун кусок талияҕа барыан сөп. Онон манан бүттэ. Уонна билигин полочкаларбын быһыаҕым. Бу тахс хаалбыт деталькаттан полочкабын Быһыам, икки бүк тутабын таҥаспын. Сразу икки тугун быһар курдук. Холобур, бу уже көнө таҥас буолбатах буолан, долевойун үчүгэйдик көрөбүн сөп. Долевойа уруһуйунан маннык көстө сылдьар устатынан. Онтукай буутун тутуспатахпытына, былаачыйабыт эмиэ маннык иҥнэри-көннөрү айанныһыдьыан сөп. Ол иһин ону хайаан да тутуһабыт. Мой крой студия эһиги иистэнэр бириэмэҕитин харыстаан, эһиги тускутугар үлэлиир. Сотору кэминэн сахалыы выкройкаларбыт ахсааннара элбээн иһиэҕэ. Билигин халадаай икки көрүҥэ баар, традиционнай уонна приталеннай. Салгыы эһиги хайдах бэчээттэтэргититтэн, төһө элбэх заказ киирэриттэн сахалыы выкройкалары оҥорорго күүспүтүн-уохпутун ууруохпут. Так, булочкаларбытын айаннаан халбатынар диэн иккиэннэрин бииргэ туттаран биһиэн. Аны спинкабыт хаалла. Кусочектарбын туспа уурталыам. Туохпутун иһин быһарбытыгар наада буолуохтара. Воротник стойка быһарбытыгар, рюшатын оҥорорбутугар. Билигин спинкабытын быһабыт. Таҥаһы үчүгэйдик раскладкалаатахха аҕыйах туох хаалар. Өрбөх да таҥас ордуга ордубат курдук быһаатыыбыт буоллаҕа дии. Онно тиийэрин гына учуоттуубут. Уруһуйунан долевой быны үчүгэйдик тэҥниибин. Көрөбүн. Уруһуйум диэн ткань тугун этэбин дибэйтин, переплетениетин этэбин. Тканин уруһуйа оһохпут туох уруһуйун этэҕиний диэххитин сөптүй. Так. Бу выточкалары маннык кырыйдым. Эрээр таҥаска маннык кырыйбаппыт уруһуйдуурбутугар эрэ удобный буоллун диэн выкройкаҕа бэйэтигэр кырыйабыт сэр. Таҥаска. Мин аан бастаан тигэрбэр, кстати, бу маннык выкройкаҕа эмиэ маннык ойууламмыт. Ол иһин мин эмиэ кырыйыахтаахпын диэн оннук гыммытым. Хаста выточканы оннук тикпитим. Бурдааннан. Ол иһин бэйэм эппинэ хааммынан билэбин диэххэ. Анныккын айаҕыт. Выкройкаҕа эрэ быһабыт. Так, бүттэ. Рукавпыт маннык курдук киэҥ. Чэ бай воздушный бай буолуохтаах. Маннык туохтаах. Үһэттигэр сборкалаах, онно аллараа өттүгэр эмиэ сборкалаах ол иһин үчүгэй бай улахан бай фонарик курдук буолар. Кэрэ аҥар кэргэлэ күлүм чаҕыл аҥнанар Рукавпыт бэлэм. Полочкаларбытын быстыбыт, спинкабытын быстыбыт, рукавтарбытын быстыбыт уонна байбарабыт хаалла. Бу ыйанан турбута маннык. Ыйанан турбутун билигин көннөрөн биэрэбит курдук. Көрдүгүт ити уһаан хаалбыт косой линиятынан. Ол иһин билигин маны барытын үчүгэйдик тэҥнээн биэрэбит. Юбкабын бу курдук ыйанан турдаҕына булавкаларынан биир көнө линия курдук бэлиэтээтим. Уонна остуолга ууран бараммын ол линиябынан уруһуйдаан бараммын кылгатан биэрэбин. Байбарабын быһырбын устуокка хаалбыппын, онон баарын раскройга кэпсээбитим курдук таҥаспыт этитин бэйэтинэн хаалларабыт уонна байбарабыт үрдүгүн долевой өттүнэн ууран бараммыт хэттэ оннук кусок таҥаһы быһабыт. Так, билигин юбкабыт биир өттүтэ буллаҕына иннитигэр барар, дьуппабыт. Курдук. Онтон биир өттүтэ кэннигэр сииктээх буолар. Ол иһин сииктээх өттүн оҥоммут аҥардаан биэрэбит. Тукулан. Кэннитэ икки детальтан турар буолар. Билигин бу ортотунан маны өтүктүөм билигин сиигин сииктээх сиик баар буолар сирин бурда өтүктээн бараммын ортотунан аҥардаан биэрэбин. Иннин кэннин көрөбүт. Тигэн хааллыбыт. Тоҕо хоттору манна сытар диир буоллаххытына, подругам лайфхак үллэстибитэ. Хотторго маннык эриллэн хаалбыт выкройканы уурдахха, били сииктэнэр онно көнөн хаалар эбит. Пользуйтесь. Дукаҕа махтал албаһын иһин. Мантан диеттан көрөн өссө элбэх киһи туһаныа дии. Так, флизелин тэҥнээн кырыйабын бастаан полоска гынахпын наада манна. Так, бу манан выкройка короче клей диэн хоркутаах. Бу тоҕо манан клей дэнэр диир буоллахха, бу икки өттүгэр маннык подгибкаланар, били тимэхпитин тигиэхпитин наада дии. Тиҥэмбэхтигэр битигэр таҥаспыт били форматын тутарын курдук, онон биир өттүгэр тимэх тигиллэр, биир өттүгэр бу петля баар буолар. Ол иһин икки өттүгэр маннык клейдиибит сөп. Маннык кырыйдым. Сик сикпэр хаалларабын 1 сантиметр. Уонна бу полоскабын клейдиибин. Тоҕо бу манна сииктэрбитин сыһыарабытый? Тоҕо диэтэр тикер кэмитиэр курдук маннык сыйыллан хаалбатын диэн уонна сииктэрбит уопсайынан таҥаспыт сыйылыннаҕына хайаатаҕына форматын сүтэрбэтин диэн таҥаспыт. Онон наадахха наадата суох курдук буолбутун иһин таҥаспыт өр сулууспалыырыгар, үчүгэйдик сылдьарыгар көмөлөһөр. Выточкаларбын уруһуйдуохпун наада манна. Чара бэлэмнэн эрэ этаппытын барытын оҥордубут билигин. Бастаан выточкаларбын оҥором. Булавканан туттарабын. Аллараттан саҕалыыбын дьэ. Полочкам аҥаар выточкаларын оҥордум бу. Буолла, бу буолла. Бытычкаларбыт бу түгэхтэрин маннык ылан узелоктаан биэрэбит. Манан закрепкалаатахпытына тардан хаалыа билиһин бу маннык узелок эрэ буолар түгэҕэ. Горловиналынан переверклейбин. Тычкаларбын уже оҥордум. Полочкаларбар бу туохтарын үтүктээтим. Флизелиннаах диэн бу тимэх тигиллэр эрэ. Оҕоллоҕуна петля оҥоһуллар эрэ. Это вот больше декоративный буолар биһиэнэ. Красивый день. Курдук манна көстөр дии бу припускпут клейдээх сылдьар. Бу аҥаарын тас өттүттэн тигэбит. Полочкабытын уонна спинкабытын бу буолуохтааҕын курдук ис өттүлэринэн уурдубут бэйэбэлэригэр. Уонна бу тас өттүттэн тигэн хаалыыбыт. Припуск аҥарын хаҕана. Припуск аҥара миэхэ лапка аҥара буолар. Бу аҥара бу буолла. Таһыттан тиктибит билигин. Билигин бу маны чугас сиикпитигэр чугастык бу курдук кырыйабыт. Бу сиикпитин билигин хаптатан үтүктүүбүн. Онтон бу курдук өтүктүүбүн эмиэ. Так, сиикпин расправляйдааммын. Онтон бу курдук үтүктүүбүн. Баанчар. Буолла. Уонна билигин бу туохпут припуск суолунан бу курдук өссө биирдэ сүүрдэбин. Өссө биирдэ көрдөрөбүн, бу манан сүүрдэбит билигин. Бу буолла. Уонна билигин тас өттүттэн көрдөхпүтүнэ курдук аккуратнай. Уонна хаптатан биэриэхпит. Ис өттүттэн бу. Бу маны төттөрү туран ылыахпытын сөп. Бу буоллулар санныбыт сииктэрэ аккуратнай, кыраһыабай курдук ис өттүттэн Сиэхпитигэр бу контрольнай точкаларбын хайаатым, кырыйдым. Манан элбэх сборкалаах буолар олейын сүтэрбэт курдук ылан тохтор насечкаларбын кырыйдым. Уонна билигин тас өттүттэн эмиэ белевой шов, боковой шовун тэҥнээн биһэбин. Бастаан бу курдук сүүрдэбин, онтон ис өттүттэн сүүрдүөҕүм. Так, манна эмиэ с лицевой стороны тас өттүттэн тас өттүттэн сиикпитин сүүрдэбит. Сиэхпитин ис өттүттэн сүүртүбүт, билигин бу өттүттэн эмиэ үтүктээн биһэбит. Үтүктүүбүт. Онно иккис өттүн эмиэ оннук анараа өттүттэн үтүктүүбүт. Билигин рукавпытыгар эмиэ икки төгүл сиик оҥоробут. Сиикпитин улахан шагар туруорабыт. Улахан хардыыга туруоран бараммыт наполовину лапки. Бүтэһик топпутун строчкабытын буллаҕына нахлёст гынабыт. Көрдөрүөм билигин. Уонна маннык хвостиктарбытын уһун оҕуһу хаалларабыт. Уонча сантиметр курдук маннык хвостик хаалларабын. Нахлёст маннык буолар. Уонна итиннэ билигин аттынан өссө биир 5 миллиметр арыттаах иннинэ өссө биир строчка оҥоробун. Бу буолла. Билигин икки өттүттэн тэҥник тардан ылыахпыт уонна сборка оҥоруохпут. Үөһэ өттүлэриттэн с изнаночной стороны ылан тардыһаҕын билигин. На бу меткаларбытын түбэһиннэрэн бараммыт бу курдук полочкабыт акаатыгар мин көрдөрөм. Ой, наһаа кэтэн көрөххө эбит. Манна полочкабытыгар бу курдук олордуохпут. Бу меткаларбытын түбэһиннэрэммит. Бу маннык буолла. Билигин иккис өттүбүн эмиэ маннык оҥоруом уонна уже полочкабар олордон киирэн барам. Эй, акаатпар. Пока маннык буолла. Полочкабыт. Бу петлен отторбутум. Подругалар массыынатыгар. Автоматические петли. Лицевой өттүлэриттэн тигэбит онно. Улаата маннык тутабын. Уонна икки кытыыбын бельевой шоунан холбоон биһэбин. Кэрэ аҥар кэргэлэ, күлүм чаҕыл аҥнанар. Өлбөрбүт да сэргилэ. Юбкабыт аллараатын московский шовунан обработкалыыбыт. Билигин косойдуу көрдөрүөм дии. Саамай кытыытынан маннык сүүрдэбин 1-2 миллиметр. Туохпун машинкам шагын кыраҕа туруорабын, иккигэ туруорабын мин. Талантар бахар кичи, талантайан дьэргэттэр. Бу буолла сиикпит. Билигин туохпутугар сииккэ чуп-чугастык ыламмыт кырыйабыт. Бутуун сотон бараммыт. Маннык буолла. Билигин бу маны бүк тутабыт. Оны бурдунан эмиэ сүрдэбит. Мындыкынан бараммыт. Байбарабын икки өттүттэн Московскайдаатым бу. Онно туох сиигин оҥордум. Байбар оҥорор сиикпин оҥордум. Икки параллельный строчка бу. Онно бу манна икки өттүгэр нахлёст кэлэрин курдук хайаатым. Тардыллан хаалбатын гына. Ону бу үөһээҥҥи өттүлэриттэн мантардым. Бу манан эмиэ сборка баар буоларын гына. Олор иккиэннэрин бииргэ түмүктээбиппит унаалаабыт эбитэ буолар. Манан сборката суох учаастак халан халын эпэтэ. Ол иһин бу үөһэттинэн вдруг нахлёст курдук бардым бу. Билигин үөһэттилэртэн тардыаҕым. Уонна тохтоотум. Бу курдук хас биирдии тугум байбарым туохтан полтора метрлээх этэ дии маннык ортолорун буллартаан баран бу сииктэри маннык совмещайдаатым ортолорун буллум уонна маннык булавканан пока туттаран эрдим бу маны юбкабын хайыырбар байбарабын распределяйдыырбар равномерный буолар гына туһанабын Стойкабын буллаҕына сөбүлээбэтим. Туох хады били зигзагынан обработкалаабытым оччото оһоҕун иһин бу маннык московскайдыы оҥордум. Косой бейканы московскайдыы обработкалаатым уонна эмиэ байбара курдук маннык сиик ыыттым. Аны билигин эмиэ сборкалыам. Онно бэйэтинэн косой бейканан обработкалыам сразу горловинаҕа аны эмиэ устуоҕум. Сиикпин өтүктээтим, билигин припуспун кыччатабын. Сойбейкабытын иһигэр сиигин кырыйдыбыт онно бу үрдүнэн сүүрдэ олоробун. Онно ис өттүттэн Так, билигин юбкабытын кытта холбуубут. Байбарабыт, халадаайбыт, Бүрүүчээҥҥэ кэлэн тиһэҕин булан эрэр. Маннык наһаа үчүгэй көстүүлээх тигэ олоробун. Баҕаһа байбарабын иҥиннэрбитим уонна бүгүн бу хайаан эрэбин көтөн эрэбин. Туохха ориентируйса гынабын көрүүм эрэ. Бу байбарам иккис сииктээх этэ дии, онно алларааҥҥы сиигигэр бу дьуппам маннык ууран бараммын бу сиикпэр иһиттэрэммин сүүрдэ олоробун. Анныгар косой бейка тутан баран бу тигэн эрэбин. Косой бейкам бу лицом к молнии буолар Онно маннык гынан бараммыт иккис припуспутун эргитэн аҕалабыт. Яра, билигин сүрдүүппүтүн ыламмыт бүк тутабыт. Маннык ортотугар көхсүн түтэ маннык буолар. Онтон ол курдук тутабыт. Бу маны бүтэһигэр маннык гынан бараммын манна илиибинэн туттарыахпын баҕарабын. Алин хаалларыам курдук. Кончигын маннык гынабын. Тутабын. Таҥаскыт халбар иһэ буоллаҕына маны көтүөххэ сөп илииннэй. Истигэн алием курдук гынам. Уолла Вау! Былааччыйабыт буолла. Күндү доҕоттор, бу биэриини тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр барҕа махтал. Эһиэхэ туһалаах буолбут эбит буоллаҕына, комментарий суруйаргытын, лайк баттыыргытын, подписканаргытын умнумаҥ. Бу энергия үллэстиитин биир көрүҥэ. Күн тыга рубрикабыт среда ахсын тахсыаҕа. Аныгыскы биэриилэри көтүтүмэн, колокольчикта баттаан, көрсүөххэ диэри.